Audio Jungle. Itarar hotá yián fúnile de aijja Rohingya ókkolottu moza aibó, moza aibó. Moza aiyé onsa. Kella moza aibó, hoói dibo fare na. Ze hotá Rohingyar zubanottú hoó foribó, duniyar muúntu guzori guzori, íin aijja tarár muke hoódde. Ziín Rohingyattú hoó fore, híin tarár muke hoódde aijja. Buijjó né? Hétolla moza aibó hoódde. E duizon asé de lamattú dhenda horíte hoódde. Arkanor maze Rohingya ókkolore zettór maze ze military ókkole genocide goijjé, hétunor maze duniyai dóijjera ki hoódde, hoódde Rohingyar gór, hoódde Rohingya furai di giyói de. Military ókkole hoóilde, e zalem ókkole Rohingyar gór Rohingya furai di giyói de, en hoóil. Yar baade ehón ziín hoóde, ze Gain elakar maze, Kachin Pyine maze, Shan Pyine maze, endilla Kayah Pyine maze, endilla endilla zagar maze de asé, 700 or uore fara, fara ókkol furai di félaiye. Tóile íin military ókkole furai diyé de. Íin ó ki tarár gór tará furai di giyói de né? Ze Gain elakar maincé tarár gór tará furai di giyói de né? Kachin ókkole tarár gór tará furai di giyói de né? Shan ókkole tarár gór tará furai di giyói de né? Kayah ókkole tarár gór tará furai diyé de né? Íta hoódde. Zendilla Rohingyare elzam dil, tarár gór tará furai di giyói de hoór, héndilla ehóno military fara furai di félai din. Ze Gain elaka óite oinno oinno elakar maze Borma mulukot. Híin hoódde tarár fara tará furai di de hoódde. E zalem military ókkole hoóir ar zone zuwab hoódde. Hoódde Arkanor maze Rohingya ókkolor fara ziín furai dibolla military ókkole hókum gorí diyé. Hókum gorí dibar fúañti fúañti bóle zará furai dibo, zará de furai diyé, ítarare 1 gónta, adá gónta, 1.5 góntar bútore de asé fara ín saf gorí di félaiba. Zodi furai di no félodde óile, tuáñrare mari dim. En hoóir hoódde hókum diyé de, íte banda ór nizor íte hoódde. Buijjó né? Etukkunor thaim diyé ítara, etukkunor bútore Rohingyar farare hótom gorí diba. Zodi no dódde óile tuáñrare mari dim. Buijjó né? Endilla dómki diyére Rohingya ókkolor gór furai diba, iye hoódde, military ókkole. Ki uddó neeli zar giyé hotá, buijjó né? Tóile arekkan hotá hoór. Hoódde Daw Aung San Suu Kyi ye hoódde bótore masamma goijjé hoiyére, hoódde bót suri goijjé hoiyére, military de asé anating goijjé de. Hoódde yián asolor maze bót hoódde masamma óiye de no. Bót zodi masamma óito bóli, Bormar maze hoódde 90 uwar uore party asé, honó uggwá party ye Aung San Suu Kyi ye bót masamma goijjé de inor sobut dahái faijjé né? Aijjó foijjonto dahái faijjé né? Honó uggwá party ye dahái faijjé né? Hoódde ín no, hoódde ítara erada rakíyore, ítara plan program banaiyore, ítara anating goribar agottú plan ín banaiyé, íta hoódde. Ín agottú plan banai raikké. Te en hoiyóre uite e mazottu sual dedde, hoódde ítarar party uggwá nam dóijje, ítarar party ye no fade tolla. Ítarar party ye no fade tolla anating goijjé de, ítara yián plan agolottu banai raikké, Aung San Suu Kyi ziti gile goi añárar party zodi no faile, bót masamma óiye bóli hoiyóre de asé añára anating gori felaiyum. En hoi, ítara agottú plan banai felaiyé. Hotá ín sóiyi hotá ya, bilkul sóiyi hotá ín. Buijjó né? Agottú plan banai raikké, tará no faile, bahana ekkán diyóre de asé anating gori felaibo. Endilla gorí Daw Aung San Suu Kyi anating goijjé de, honó bót masamma óiye de kessú no, ín tará no fade tolla, bahana diyóre de asé anating goijjé de. En hoiyóre hoódde mor báiyain. Aró bout lamba hoiyé hotá. Añí de asé onorattú fúniyóre moza aiyé fán, e duiyór hotá buzái di diba. Zará Burmese buzó, onora fúnile de asé aró bout hotá eçé hoiyé de asé. Jazakumullah khair, ziyán de asé Rohingyattú duniyar muúntu guzori guzori hañdi hañdi hoó boitto. Aijja hók hotá ín taráttu, tarár zobanottú aijja online maze aiyóre tará nize maze de asé, online maze aiyóre duniyare fúnar, fura duniyare fúnar, banar Rohingyare no, fura duniyare fúnar. Rohingyare keéngori zulum goijjé de. Allah sailé eilla ye fare mor báiyain, buijjó né? Etolla hoódde nizottú kucíc gora foribó, Rohingyar hók, Rohingyattú hámaká fa foribó. Ar murubbi ókkol ziín de asé, onora agor dhoilla Mog Bormaye ziíne zulum goijjé, taralloi mili zuli yóre añára abbaró de asé holifa maze gola dibálla soór, buijjó né? Endilla no goijjó, meherbani gorí, onora ki gorór ín añára hoói fari, hé, onora Rohingyar murubbi ókkole ki gorór de ín añára bekkín fakka gorí zani, lekin onora gorór de ín bilkul, bilkul golot. Onora gorór de ín sirif onora nize bonibálla gorór de, fura Rohingyalla no. Etolla hoóidde, genocide óiye hoiyóre Rohingyare elan óiye né, fura duniyaiye gañtor undur udda ehón zani faijjé Rohingyare zalem Burmese ókkole genocide goijjé. Genocide or kanun mozin, zendilla dec yíanore alek ówa bóli alek ówa foribó, hé, duniyar security loiyóre Rohingyare wafes diya bóli dibo. Ar hók añárattú zenán hári loi añára honó noiya gorí magitté no. Hók zenán hári loi yían añárare oinno uggwá koumor dhoilla añárare dhent hók óiye fully full ekku añárare diya foribó. Ín bekkín no faile onora ziín gorór, hé, hoggwá maincóre te Rohingya diyóre naiyan dahái mani, ar gunore bekkúnore NVC card dóra dibálla saádde. Zendilla Doctor Okar sáb Allah yarhamhu zendilla gorí giyé, ín ehón añára bekkún dekír fúnir. Íba sur gorí sur gorí ki goijjé, íno bekkún ehón neeli zar goi dóde. Buijjó né? Etolla hoóidde bazi ókkol, ó noiya murubbi ókkol Rohingyar, onora golti no goijjó. Fura one ekzonor golti zoriya fura Rohingya abbáro duk faibo. Etolla hoóidde, Allah subhanahu wa taala onorare buzibálla toufik dók, hás gorí murubbi ókkolore. Añí Rohingya public ore no hoiyum. Onora murubbi ana goródde Rohingyar activist ókkolore hoóidde, Allah subhanahu wa taala onorare buzibálla toufik dók. Onora sóolot no tuaiyó. Ami aiccí ongora kú aiccí ong no goijjó. Ó duniyar manúic, tuáñra aile añára kemot táki só, kemot hodún duk de. Ruáingga mozlum koum ine kengori kemor mazé gorom mazé. Añára gura gura fuain ókkolore dase onot mela diye, 16 bosóijja, 12 bosóijja maiyafuain dase rep goijje, baade dase bura buri asíl de unore dase mari félaiye, añára juan juan fuain ókkol asíl de unore loi zaiyene zor gora diye, endilla jenosaid zulum ókkol añárar goijje, ze zulum dase tamam duniyair mazé hoibar lakkán sima nai, hono sorkare, hono govormente zulum iyan no gore, ziyanore jenosaid buli añárar Bormar govormente goijje. Añára e óite foijjonto endilla jenosaid gorat asé, gori gori aiccé. 3 tarik Jun 2012 mazé añára am gori kotol gora tara cúru gori diye. Gori itara añára tinno juanore misail zam diyóre maiyafuain rep goijje buli hoiyóre, itara beci zulum goijje. Yar bade itara tinno kúna morode. Añára 10 tobligor maincóre Tongu, aikka uttor Ingreji báca Tongu mazé itara cóhid gori félaiye. Yar bade itara no tiya, itara foran no gorer. Yar bade itara ki goijje? Añára gura bura, masum gura bura fuaindore, ma boinore, bura maincóre itara hótom gori félaiye. Tin Allah, e aijjar dinor mazé 3 tarik Jun cúru óiye de Allah buli, din ibare añára yad gori gori duniyattu insaf saidde aijjar dinor mazé. Añára 25 Agost 2017 mazé añára aiccí, yar bade añára kemor mazé añára aiccí. Duniyar mazé añára kemor mazé hodún duk fari, honikka no buzibo, ze maincé ere no aiye. Ó duniyar manúic, tuáñra aile añára kemot táki so, kemor mazé hodún duk fadde. Ruáingga mozlum koum ine kengori kemor mazé gorom mazé hoilla duk fadde. Tuáñrattu mone hoile aiso, hoilla duk fadde. Añára duniyar e kemor zindigi ar no sai, kemor zindigi tuáñra basito sai. Añárattu e banda goittó mone hoó, añárattu duniya bukin goittó mone hoó. Añára e manúic, kintu añára kessú goittó no der. Añárattu rifuzi zindigi ma fura der goi, añára rifuzi zindigi no sai. E rifuzi añára banai raikké, kessú IDP kemor mazé Bormat asé, ar kessú Bangladec mazé añára ere rifuzi zindigi ma asé. E kessú no hoiyum, cúdu hoiyum de, añára right do, añára right diyóre, añára citizenship full diyóre, añára dicót de faro. Tongur mazé ze musolman ókkolore tobligor jomat ókkol loi zaiyóre, ubazi zargói de ottór mazé, ze atomkobadi Mok ókkol loiyóre, Borma sorkar loiyóre, miliyóre, ze 10 zon manúic aijja ki gorí félaiye, cóhid gorí félaiye. Tóile aijja tará hari siriyóre, hóti goríyóre, aijja añára fura duniyar mazé añárare ki gorí félaiye, aijja 35 cán decór mazé e Ruáinggare bili bili gorí félaiye. 35 cán decór mazé aijja Ruáingga fottíkta zaga zaga ói giyé goi. Aijja añára zagagán hon zagar mazé bibinno decór manúic ókkol aijja dec loiyóre anondo gorér. E aijja yiánor mazé ziyán niki tobligor jomatore manúic mari félaiye. E yiánor cómoi yián aijja añára lot faiyí de, lot yián aijja añára éite kiyamot aiyé foijjonto añára yián cúk falon gorát tákiyum. Yián añára We want justice. We want justice. We never forget Rohingya genocide. We never forget Rohingya genocide. We want justice. We want justice. We never forget Rohingya genocide. We want justice. We want justice. We want justice. We never forget Rohingya genocide. We want justice. We want justice. We want justice. Genocide. We want justice. We want justice. We never forget Rohingya genocide. We want justice. We want justice. We never forget Rohingya genocide. We want justice. We want justice. We never forget Rohingya genocide. We want justice. We want justice. We never forget Rohingya genocide. We want justice. We want justice. We never forget Rohingya genocide. We want justice. We want justice. We want justice. We never forget Rohingya genocide. We want justice. We want justice. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأحبابنا ولأزواجنا ولجيراننا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم. إلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. نستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا خطأ وسرا وعلانية وظاهرا وباطنا وصغيرا وكبيرا وأتوب إليك. من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب، وستار العيوب، وغفار الذنوب، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا واهد بنا، اهد الناس جميعا. اللهم اهد أهل هذه القرية، اللهم اهد أهل هذه البلدة، اللهم اهد أهل هذه الحكومة، اللهم اهد الناس جميعا. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، خاصة روهنجية. اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين. اللهم افتح لنا فإنك خير الفاتحين. Ai Halek, ai Malek, ai Razek, ai Mabud, ó Allah, añára hodún gunagar, ó Allah, Rohingya muhajir ól, ó Allah, añára tor hañsé dorhas gorir, ó Allah, añárar genocide tui bon gorí de Allah. Ó Allah, Rohingyar genocide tui bon gorí de Allah. Ó Allah, tor kudurot takot estemal gorí bon gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí Rohingyar tobligor jamator sáñti ólore Allah cóhid gorí félaiye, ó Allah, tui tarar ala tobkar mazé foóñsai de Allah. Ó Allah, tui tarare zoriya gorí, ó Allah, tui sára Rohingyar mosolar hól gorí de Allah. Ó Allah, sára decór zedún niki supar takot ól asé, tarar dilor mazé hedayot de Allah. Ó Allah, tara sóiyi bisar zeilla, tara insaf kar buli hoó, sóiyi bisar goríbolla tui tarar dilor mazé hedayot de Allah. Ó Allah, tarar dilor mazé sóiyi insafor bisaror hedayot de Allah. Ó Allah, Rohingyar mosola zoldi, ó Allah, insaf gorí dibolla tui tarare toufik de Allah. Ó Allah, Rohingyar mosola toratori, ó Allah, insaf dore saf gorí dibolla tui tarare toufik de Allah. Ó Allah, tui tarare hedayot de Allah. Ó Allah, hás gorí añárar Bangladecor sorkar, ó Allah, tui, ó Allah, maliyator mazé, ó Allah, rastir mazé hub beci borkot de Allah. Ó Allah, imanor mazé borkot de Allah. Ó Allah, tara zeilla añárar rastot di, ó Allah, inor tui, ó Allah, tui kiyamot tolobbor baki rakís Allah. Moutor bade, ó Allah, tui Húdar razamondi tarare nosib gorí dis Allah. Ó Allah, Rohingya ól añára bekkún Allah, hás gorí Bangladecor hálla beci dua dorhas gorí Allah, tui duare kobul forma Allah. Ó Allah, hár kisimma mulki afatottú tarare hefazot goris Allah. Ó Allah, tui añárar Rohingya genocide bon gorí de Allah. Ó Allah, tui bon gorí dile honikka no gorí no faribo Allah. Ó Allah, tui no goródde óile Allah honikka, ó Allah, gorí di no faribo Allah. Ó Allah, tui añárar dua kobul forma Allah. Kobul no óile Allah, tor rahmotor sodka tufáile tui añárar duare kobul forma Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب